Hagin rok tabuk social media tai Kokborok kok tumawo bisirbag viral jak Dr. Biswajit Debbarma bonanukna. Hage botabuk kabangma thayo thangai Tiprasa rokno zero down payment by no auto bagiro. Hage baksake hino bono tatalse hai irai hinai. Te bongi kamini kabangma leaders neta hanjangnai rokbo bono Jajagya. Bini no ganani lama selama jagawo bo haloi remani. Tumani himale bini kok samani motenga ke yang lama tui gari thanga ke accident nga eng tola klai te bo dukumana hinai bo aro haloi ro hunchawo. Hake akina ni borok rok bini lama khlanya ni bagai ha jaga na ha jago hunai kabangma kok banglai tonglayu bungna jagawo. Hake bono kabangma bisas khanye bo bango tai kabangma tatal sanai fraud hai irai hini sanai bo bango. Hake botebo kabangma Tiprasa lukurongno auto bagnani hini social media ni bising tike bo sawi tongo. Hake bo hazar auto bagnani hin samani Tiprasa rongno amoni bisingo asita hangake phiri ninani ni bo Kokro social media ni bisingtei korei sugya rongno hnai haike jora se saimanai tabo beting ya haipana tabuk suk jora je mokol bai thangnungmani bokka hamno samung khlaino tongo je mokol bai thangje nungmani motenga ke ulo se beting na amang saimia tobe kai agini history rok social media rok viral langjak rongno go bini video angamani tei kok salia hake boni kokni mote bo hanga kai doctorate PhD khaja tai Oxford University rok bo porijak ni bosawo tai bini NGO rok tongo hai hini bosawo o auto rima ni yagulo bo Tiprasa rokno bus gari borenani hinai bo Kokro social media ni bisingtei nyammo bo hage Tiprasa rok tabuk suk jora bono bisas no khlai tongo kabangma social media ni bisingtei tei kabangma lukurongno sungjakmani bisingtei tobo khe bongni para rogo chung nukjakmani political game rok dahani sana amo kuno amoni tei chung sanan thanglia tuma hanmale bobo ansuk bini langmani kokno tei bini profession no ba amsuk khulugui sanani thangya social media ni bisingtei kokrok kaham kamsuk bisingni khulugui saya jungbo kaham ke bini tomorok saimia bini kamini borok da kubui sai tongkha na bora kubui sai tongkha amrong no tei jung amsuk sanan thanglia tobe ke bo samung je khlai tongmani amo jusino kaham hingka ke jusino bokuno hamia wanchu gyawi bo samung khlai tongha ka amo belai ke kaham no khlai tongo Tiprasa rong ni bagai to mahanmale o jagao kok bo kwbangma asai phayo kwbangma borok ni khugono bo je tabuk o auto rok je free rinani himani bus rok free rinani himani rang khoksa nangyawi amo boroni rang hai rok ni kwbangma borok rok sungnai sungui tongo hake bo amsu khulugui saya amoni bagai lukurok bo kise message doubt jakta haipeno je bini samung bo tabuk khlai tongmani amo tei Tiprasa kwbangma appreciate khlai tongo chajagi tongbayo hake tinin video amsungno tai comment khlaijani tapok di nongni bukhani mote bahaima tongjak angkha to ang sawari kani mote hake noro video na sajak like khlaidi the channel subscribe khaidi bell icon click khani tapok di jepura ang katal video dawo nongnoro notification sogini bage norok jotonon khulumbai kya hambai.